Magavana elĩ ma tene kauntinĩ ya Ilovi evo, Mike Mbuvi Sonko na Anne Kananu, nĩmaumanĩa syĩko sya ene nthĩ ma Kenya kũnyamaaw'a nthĩ sya nza, na mũno Saudi Arabia, vala makũlya minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, kwongela kĩthito kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala ma Kenya me nthĩ ĩsu ya Saudi Arabia na asũvĩĩku. Anne Kananu aineena kyathĩnĩ kya mathiko ma kumaasya Mercy Sakim, nĩwenda silikalĩ ya Kenya kũmulĩka mũno andũ ala matwaa Akenya kũthũkũma nthĩ sya nza kana agents, kwa kwĩthĩwa mosaa ene nthĩ ma Kenya kũmatwaa Saudi Arabia na kũlea kũmasũvĩa. Vala nake Sonko waweta kana ve waĩlu atongoi makathũkũma ene nthĩ vate mĩvaka na kũveta mbee maũndũnĩ ma ũteti na kũkwata ene nthĩ mbau yĩla mena maũndũ mathonokete vinya kana ũtonyi wa ene nthĩ aa. Boni Mũtĩsya ena maũvoo aa. Mavikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, mangavana aya ma tene kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩmaendeea na umanĩa syĩko sya ene nthĩ ma Kenya kũnyamaĩw'a nthĩ sya nza yĩvo nthĩ ya Saudi Arabia, na vala methĩawa nzĩanĩ sya ũmanthi, maiweta ta ũte ũndũ wĩ mũseo mwene nthĩ wa Kenya kũvika ate thayũ nthĩ ĩno aendie kũmanthĩa andũ make. Na hii mambo ya Saudi Arabia mimi ilikuwa imenikasirisha sana, vile ndugu zetu, dada zetu wanaenda kule wakihustle kutafutia jamii zao, lakini wengi wanarudi wakiwa kwa masanduku. Mercy, najua ni uchungu sana kumpoteza mtoto, lakini sisi kama viongozi wa Kenya, mimi naomba serikali hii yetu ya Kenya, tafadhali, those agents wale wanapeleka watoto wetu ng'ambo, we want to hold them accountable for taking our kids there na hawawachungi. Vaa nĩmaendeea na ũkatha ĩtambya ya minista mũveani wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, kwĩthĩwa aendee na osa matambya ma kũtetea ene nthĩ ma Kenya ala me nthĩ sya nza ĩvo nthĩ ĩno ya Saudi Arabia. Nimshukuru Gavana Mutua ambaye sasa ni CS wa Foreign Affairs. Nchi ya kwanza ambaye alitembelea Saudi Arabia alipopatiwa hii kazi, kwa sababu inaonyesha anasikia pia uchungu ile wazazi wanasikia wakipoteza watoto wao kule. So ningependa pia tushirikiane na hii serikali yetu so that tuweze kuprotect watoto wetu. Nashukuru Gavana Mutua, vile Gavana Kananu amesema, amejaribu kuongelea hii ama haya maneno, lakini wakati kina Mweni walinipigia na machozi mengi, kamwambia Mweni, mimi pia hapa Kangundo ni nyumbani kwetu Mwisuni. Hiyo barabara from Kangundo to Mwisuni inaitwa Kivanguli Road. So Kivanguli was my grandfather. Mike Sonko nĩwaweta kana ena ũĩkĩĩku kana haki nĩkũvikĩa na kwĩkĩka kũkonany'a na kĩko kya Mercy Sakim Kamacha na kĩla kyatwaiwe nthĩ ya Saudi Arabia, na kwĩthĩwa mwĩsilĩlo mũnene wa ũaani wa kĩko kĩĩ avikie na kwĩkĩwa mbĩnĩ. Ni jambo la huzuni sana na uchungu sana, na tunajua haki itapatikana, justice itapatikana, kwa sababu pia tumesikia mwenye aliondoa, kaa chini mama, mwenye aliondoa uhai wa Mercy pia sasa ako jela, ako ndani, na sheria ya kule Saudi Arabia, ukiua, hata wewe unauawa. Aosa ĩtambya na kũendeea na ũsomethya mwana wa mũtũtia Mike Sonko nĩwaweta kana ve na waĩlu atongoi ala angĩ isionĩ syonthe makethĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ ene nthĩ, na kwĩthĩwa maitĩka ene nthĩ kũte maũndũ ma ũteti na mavinda onthe ala mwene nthĩ ũnũkwenda ũtethyo. Kwa hivyo, sisi tunafanya hii kazi kama kazi ya Mungu. Hakuna kitu mimi natafuta Machakos County kwa sasa. Kampeni iliisha, siasa iliisha, lakini kuna mambo yakifanyika inatugusa kama sisi viongozi. Sisi tunaamini kusaidia wale hawajiwezi, unafanya kazi ya Mungu. Sonko, ataĩwe Yesũ. Ĩĩ, nũndũ keka ti Ngai ũtambũũkisye kw'oko na ũmũkiita na kũmũnenga ũnene kwondũ wa mũsyĩ ũũ, no kana aende akatũtetheesye kwĩsĩla ũndũnĩ ũla wĩtũkwatĩte. Kwa hivyo mimi nasema shetani ashindwe, nitahakikisha mtoto anasoma. Tukiwa katika hali ya kuabudu. Kuma Kangundo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.